Who has not paid your bride price? That is why I want you here. They! They! Onye na-eri ihe mmadụ mana ọ bụrọ nke ya, onye ori ka ọ bụ. Onye buoro onwe ya bunye onye akwụrọ ụgwọ n'isi ya, onye ka ọ bụ? Onye nzuzu ka ọ bụ. Onye buoro onwe ya jekwuru nwaanyị abụrọ ọnụrụ anụ wee daa mmiri ọdakpo, onye ka ọ bụ? Onye ori ka ọ bụ. Yes, na me talk am. Why? Why will you be afraid of a man who no pay bride price? The man no pay bride price. The man don give you belle. You born two, you born three. He no pay bride price. He no do anything. Now you see somebody wey wan marry you. You come dey take permission from somebody wey be say he no pay bride price. Hey, woman, una shame dey shame me. Una shame. Dey, dey, dey. Ah ah. You come dey ask me wetin you go do. Madam, wetin you go do? Go marry person wey wan pay bride price on your head. If una get anything wey una go tell am, make una tell am.